Nabonchauvin janpha, Pathen thu a chomcha khat tilkhouna ana nei u hitin, kei jong nasatah a eitilkhou ji Bible chang mun ni kahin simdoh ding cha chu chomkhat nahoulim u hitin. First John bung 3 chang 9, koi hile Pathen a kon chun chonset abol jom ji poi, amuchi alungsunga aum jeh chun, chujongle ama chu Pathen a kona peng ahi jeh chun achonse jom thei poi. Chule First John bung 1 chang 6, chang 7. Ama toh kiloikhom kahi itiuva, muthima ival leu vangle thu jouse ihiu ahin, chule athu chu nitlou ihiuve. Ama avah a aum banga eiho jong vah a chu ival leu vangle kiloikhom ihiu ahi. Chule achapa Jesu thisena chonsetna jousea kona eisilngim jiu ahi. First John bung 1 na kahin simna ahin, bung 3 na kahin simna ahin, hiche ahin, nasatah in, Christa a pengthahna dihtah inei a, Pakai Jesu Christa ikisanlutna kona ilungsunga Pathen Lhagao acheng ahitan, chonsot vanmi a thi jongle hen, Christa athi banga thi a, atho banga thou kit ding chu ihitan ahi. Ahinla, pengthah ni a chu ileiset mihem hin a, ilhagao vo um pai jinga, lhagao um pai ahipon, hia chu imihem hina, lunghan theina, duchat theina, ahilouva le lam chom choma chonset, Pathen deilou chonsetna ho jouse chu bolnomna lungthim chu kinei jing kei ahi. Ahinla, Christa jal a pengthahna inei a, ilungsunga Jesu Christa achen jeh a chu chuho jouse chu kibol thei jilou ahi na. Ilunghanna, ngaidam joulouna, lethuh nomna, ahiloule tamtah ho jouse chu, Pathen mina chu kibol thei jilou ahitan ahi. Hiche ahi, tilkhouna a kahin seinom hi, inam, adeh deh a eiho inam sunga uva hin, pengthah, mi pengthah kahi la ti ahivanga la anunchan akhanchan kikhel theilou, la chomkhat umin, la chomkhat masang la, masang keiho neo lai chun umin, kanu in kei eina mu le akidang e eina tinte, ati chu na. Kanu in kei eina mu le akidang e eina tinte, ati chu. Pengthahna dihtah inei tah jeh a chu, ipengthah masanga iumchan, ikhanchan, inunchan ho jouse toh chun kikhelna akinei tah ding jeh a chu, hiche kikhelna pa chu insung mite, khosung miten ahin mu tengle akidang e itiuvin ti, ti ahi la ana um ahi na. Hijeh a chu pengthahna dihtah nei kahi iti a, ahivanga eiho a kona kikhelna, apengthah masanga kona toh apengthah jouva kikhelna umlou ho hi kei kalungdong pen ahi na. Chujongle, Pathen lhacha, Pakai lhacha ahilouva le, jat chom chom um in a, voluntary hen lang mission a ki involve koi la, koi koi chu hijongleu hen. Christa a huhhingna nei dihtah, Christa lhacha kahi la iti jia, ahivanga Christa lhacha la kihi a, ahivanga Christa lhacha dinmun, lhagao mangthai ding ahilouva le, igam sunga, igam bih sung, igam bih sung, ihoubung sunga, lhagaova halna aum ding, aumlou jeh a potnatna, lhagao mitlhi lung theilou tamtah kium tan ahi. Hijeh a hi, association sung ti ding ham, convention sung ti ding ham, houlhacha, pastor, evangelist, missionary ahin, chule houbung sunga head deacon, secretary ahin, gambih sunga lamkai ahin, amimal a koi a koi hiu jongleu hen. Jongle, tahsan chate, ami houbung mite ho jouse bonchauva, kapotnatna tah khat ikikhol diuva kahin deisah chu ipi ham tile, kei jong Christian mi pengthah kahung hi kal hi kum 11 na kapengthah ahin, tun kum 34, 34 running kahitan hina. Achuti ahile kum 11 na pengthahna kana nei hi ale, tua hi kum 34 running kahi ale, 33 year, 23 years tobang hi penthahna, lhagao hinkho kahin jot ta chu na. Ahivangin kei jong hi kachamkim ji pon ahi. Hin seilang, iginchat lou diu. Ikum atam a le ilungthim jong hi ipi ti sei da mature mo cheh cheh tobang khat khu kium ji chu na. Kaloipa koma kasei jin, ka inneipu koma kasei jin. Nang, mihem hina a, ipi ti sei da ham, gah vel le chun pasal toh kikilou va, lungpi lhing kei phemat tobang kei den. Akah le nei pachat ding jong kadei ji, nei seiphat ding jong kadei ji, chule akah kom teng le kahet louna a jong chu ipi ti sei da ham, ngolhoi tah a, mi masanga kihou sanga, ahilouleh ipi tia kium sanga chu hoi kei cha a tah ma chama isei ji kadei ji hi, lunghat lou ding kei kei a kahung lunghang ji chu. Akah kom teng le khun, akhonung teng le kei jong kahung kioimo kit ji na. Hiche kasei nom chu ipi ham tile, Christa tahsan khat ihi vanga chu itahsa pumpi hi lhagao va kihing kihilou chu. Ahivang ilungsunga umpa Pathen lhagao chu nom ji lou hi chu, kibol jom thei ji lou chu. Hijeh a chu tuni a hi, chijeh a hi, lhepna jong tam, adeh deh a minu, mi hon asei a le, tu hi anop nop nasah lai tah ahi tin na, chate ho jong, chapang neocha cha kibang lhat lhat thum tobang hin sin ding, abon a va gyan talou ngan hin sin ding, hilanga itohna ithamna hile, itohna ithamna langa jong hi kit ding, ichate hin sin ding, insunga, an met, an le chah tui donna, ahilou hilanga aboi ma jouse, abai le, akah kom le abai ngan, bai ngan hung ding. Hiche teng le chun, ipi ti sei dam, imihem hina chu hung kihuphul ji ta chu, isei dinga lom lou lou tamtah hung kisei doh ji ta chu. Hiche phat le hin kakigel jin. Kakigel jin. Pathen, nangma tahsan cha khat kahi vanga, hiche ho, kagel jeh a le kei jong akah kom le Pathen lhacha natong dingin jong ka fit hih e, ahilou le ipi ti mo ding kakigel jin. Ahinla, hiche pa, hiche teng le chun taona nasatah in kaman ho Pakai, nangma tahsan cha khat kahi vanga, hitobang kasei jeh a, hitobanga kaum jeh a, kalungthim a lungkim eicho jouse hi lungset in neilah mang pen tin katao jin ahi. Hiche teng le chun nasatah in eima Bible ihin sim a, taona ihin mu teng a, ihin man, taona, Bible ihin sim a, taona ihin man teng a le eima mitmu le chun hung kimudoh jin, hung kikhat thei jin ahi. Hijeh a chu, hiche First John a in asei hin banga chu, aphalou ibol ham ikhat teng a, ilungthim a hi kioina um ji lou chu. Hiche kioina um tah ji lou jeh a chu, kei hi, hiche lai a hi, hitia hi lunghang dandan jeng thei ding le, ahilou hitobanga hi oi, lung oilou tah hi hung mangmang jeng thei kahipoi. Christa huhhingna dihtah khat nei kahi jeh chun tia kigel a Pathen koma hung kium khop ji chu. Hichu Pathen tahsan dihtah ho bol hi. Tuna hi kavetna hile, khosunga, camp crusade ham khat kibol a le, pengthah ji ta, ju ngol ta, ahilou le, biri, khaini, ju, sa, ahilou le, tamtah ngol ji ta. Ahivanga chu chomkhat jou le don kit ji, ama le don kit ji, ama le don pai ji kiti. Hinge, hi pengthahna dihtah nei ho chun chonset abol jom ji poi, achonse thei, abol jom thei poi, ati chu na. Ahile pengthahna dihtah nei nahi lou jeh a chu, hiche ho chu nabol jom thei jing kei ahi. Pengthahna dihtah nei ho vang chu hiche ho chu abol jom thei poi. Tuna eiho na kibol jom thei, lunghan, ei dinga kipalna chu ipi ham tile lunghan, lungsat ti ho hi ji chu akah kom le chu jouse kibol jom pai thei ji lou na. Lungkim louna ho a kon nang lungkim ngai ti ho jouse umdoh nau chu ipi ham tile Pathen thu a imu tobang chu ahi na. Hijeh chun, hiche va isei banga chu, ama toh um kahi iti uva, muthim a ivale u vang le thu jese ihiuve. Hichu ama hi aphalou, adihlou toh um theilou ahi jeh a chu, hiche ho tobang chu eiho kona abe be jing thei a, eiho lungmong sel a i um jing thei uva le, eiho a chu adihlou um hi, adihlou chu ipi ham tile Pathen lhagao isung uva cheng lou ahi na. Hijeh chun Pathen lhagao asunga cheng te ho chu tobang chu um dandan jing theilou ahi. Hijeh chun hahsatna gentheina tamtah hung lhun teng a jongle, mihem hina lhahlhop nikho um jongle, kithah tho a, tia chu Pathen dei a hinkho man teitei ji angai jin ahi. Hijeh chun tuna hi Pathen thu ingaina uva hin, lunggil tah a chomcha hijongle, kitilkhouna dinga kahin seina ahin, Pathen a kon chun chonset abol jom ji poi. Ahi chu, amuchi alungsunga achen tah jeh chun, Hijeh chun achonse jom thei poi chu, amu chu alungsunga chen tah chu, phem Jesu Christa lungsunga chen phat na chu, hiche alungsunga Jesu Christan acontrol mi khat chun hiche chonsetna chu abol jom thei lou ahi. Hijeh chun nangin ijemtia hiche chonset lungthim a mi oimo jing kei na ham, nangma le nangma kithemchan jing kei na ham, akah akom ahilouva le mi dihlouna jouse namu mu jing a, nang dihlouna nakimu kha lou ma cha le chun, hiche ho chobang chun nanga kikhelna um thei louva le Pathen lhacha na tong hihen lang, atong lou hihen lang, akoi akoi hijongle adihlou khat um ahi na. Hijeh chun ipi ham tile, nalungsunga Pathen cheng lou ho mai thei. Alungsunga Pathen cheng ho chun, mihem mi khat tou chu iga oimo te, oh, ama jong mihem hi chu la, ei jong kicham khuti kiti tia jong kilungthim a hi, eima le eima kithemmo channa jong kinei kit ji ahi na. Hiche ho jouse chu ipi ham tile, Lhagao lama Pakai Jesu Christa hung kah a aljing keiya um theina chu ipi ham tile, taona man a, taona man jing keiya Bible sim a, chuteng jongle eima le eima idihlouna ho jong kimudoh a, chule eima ilhahsamna ho jong kimudoh ji ngai in na. Hijeh chun hiche chu um teng le chun, lhasam le hitin hatlou lheh jongle hen Pathen in lhasam jeng jongle hon lha pou te ti banga chu Pathen chu ilha lou a um uva le ama hung nikho teng le ama in ama angsunga nom a ilensah diu ahi. Nabonchauvin mangpha tauvin, kakipah e.